uyiva ke re ke utlwa ngale utlwe lona ngokugoduka abantu o tsamaya batho na jwale khona ingoma iculwa maxilongo le ngoma ethi ndikhangele una le sifela se bonokiphala amen seza izicaka zakho batla batho ba hao salifisiswe lawo yankusa lentswe la hao xa sagoduka ke sikhangele ha re tla kuye re shebe ho yena siyazi uba zininzi izinto re tse dingata dilo kwathi omnye umfo o na re monna e mong xa ubulekwa ha ne o lelekiswa wabalekele edwaleni wa thabela noti iintshaba ziyakulinda di radio yemela chazi masithi uphelile kule ndawo di re fetse mona jalo ka Davida ugqume intambo esicawu o kwetse ke spider web into eza kunceda kukhangela tla thusa kuye go sheba ho yena ngoba siya kumakhaya ngamakhaya ho malapa siya kwilali ngelali metse ka metse ezinobushushu bazo ufisa ha tsona siya kwiilokishi ngelilokishi dilokishi ke dilokishi ezinobushushu bazo senang bufisa wa kodwa tsona yona nto ba se ibalulekileyo bohlokwa uthatha amehlo akho ukhangele kuye nka mahlo o shebe ho yena uxolo malibe nane go tsebelo lona uzawubona ufike kana khaya o fitla lapeng uxolo malibe nane noma zaba khona ingozi ha o zendlela ka batleng di kuba siyacela ezingozini ungabikho umuntu ka ulimalayo ba moteng motho le malang ibe ngumkhombe wodwa uthi wonakala ebe jana fela tsa kodwa uma ukhangele ha o kuye shebile ho yena empa uzawusinda o ngaye tla sitla ka yena uthi la mzalwane lamlifi ore molifole uthetha ngenhlonipho bua ka hlompho bathi inhlonipho iyasiza ara hlompho ya thusa uxolo malibe nane lona khona ingoma yolutsha pha bana le pina ya ecula batho kudala le ingahale ethi ere hlonipho life boy hlonipho impilo boy hlonipho inhlonipho ukuze imihla yakho yande mhlabe hlonipho life boy not life boy isepha not life boy lutsha nyandiva Ngakutlo not batjha. i-life boy not life isepha boy the bustle Ubomi. buphilo umbongo buphilo uxolo malibe nane xa uzawuthathwa indlela ha o tla nkwatsela ubomi nizawusinda ngabo amen tla ba ngoba nikhangele kuye aba le shebile ho yena khawulese le vesi siyifumana ye-12 futhi lamqolo we-12 12 ring ukuze omnye nomnye abuyele kuye omong enhliziyweni lo ngokhutlelo yena amsize phaa ku-12 uverse 12 Yeah. ufunda ngolu hlobo Isaiah 55 verse 12 kuba niya kuphuma ninovuyo nithundezwe nawuphuma nantoni nawuphuma nerejoy